Olugambo lubingo likuwa ya bitazimba ido bukobati ni mukagundi mewa mikula maiso mewa zwaluka ayenzo olugambo lwendino luluzimba iwanga ngate lubamu nebyokwega ngandandiso kuwa yembozi tenda muntu asagansagana wawono obusubu ezira yonagagaba ate zira gonabuuza otyakobyeki oida kuvuira mbwawo oti oyo kyatimba balinzikiriza mulala iwe aya ababi bali kulira amaziga abandi batuuse okupaala bejjire abesente bali kuzimba mayumba bebimusika kwajati yebeereeyo anti ebyomumaka oziragona wayira obiwaya ati agebuula omukazi eniwakukonko nezirayo naloopa aye ewuulu mukuba kwalumukira ku polisi ati yatuuse ku nkuba olwamubanja eifa maze emyezi ena ng'azira sabuuni oyo omusaza gwe mbona azira nikyeyewanga okulya kukyendanza ndagiriza bawaife lwena lyemamba nalizigandalo kumbe kukyanga nvayo ndijamala mwaka nze nkoyo obufumbo bw'ekikopi mujeyo mumugema ate nga tiyetonda nendasule mumunda mala akatanda kamweke awo olowooza kyakukola obona abaserikale kuyolokana mundu bageme jeke empingu eri ku mikono newati yamaani tebakutwaireyo oladaina abataka munnambe bali kunsika empale ndi kuswala mubaana atezera sebo olina iteka erulumya omukazi natuuka okudaga sabuuni okulya kukyenanda alagiriza bagaibwe iwe ogozambuwa okiri ofuukuuka mumaiso emambo okugirya alijamala mwaka muletanga bati bemutasobole kalugire kusiba owona akadandako nekyakutuma obayiza amangu ago kinakuwamu amaka gatandikiriza okukumenya lwa busongasonga butyo obusente obwandikoze ekindi wabumalira ku polisi nkobera niwe munezimba sebo n'owundi amalira mwawukane mwawulemu ebintu paka niukajiko ate abantu ab'ekintu ekinsobera watuuka eyo nibirema alowooza bwakuyira asooka na busimu akubuuza by'abaana omwoyo gunuma ndikwenda kwideeyo bankobera mbw abaana tibebwika omulenzi omukulu ali kuzimba amatama tofaayo ku baana olowooza bw'abakazi wabirowooza ng'omuntu omukulu yabalowooza lwaki yabakulekera okugaba n'ebintu abaana teyabaduuba kyokka niwayirizira nikyakaiza nze mulagala mbwene nzaafa buwulu ku sente nemboni aboni obwire toyogera mbuli kwenda tugigabane ndi muzirisaaye nditabukira omukazi waire nzira maino ndimulumisa ebikutu bino byende nabyo